Welcome back to my channel, tre waiha joto no sari kaham. Hing khe taoh khe ang Agartala no souhphai phi ha, chini para wo, para ni mekhi bo wo souhphai ye, taoh khe tini sari yo nching no aini vlog start khe nai ha. Tini sari le phathar bo thanng ya, kro bo thanng ya. Ang tini khe sari, tini sari ni mai mi je ang mai mi sung ye chámo no nang no phnuh nai ha. Video le ma bo special le kroi le kroi je ang je daily life je ang brekhe tong abo no ha tini sari je phaini je lang khe bo khe ya tha khe taoh sari yo se khe o abo pho short se ong nai arpho aini video no paithe ani nai tong di hing khe je aini channel no je subscribe khe ya khoro dai di dai di subscribe khe ye support khe share khe lai di joto no hing khe aini video no paithe ani nai tong di. Bo khe aini moi phrai bthai bermai tui song naima amso. Jang khe bo, bermai tui songma tai moi phrai ni thamso, som thamso bermai pah ri pai ye tui ha. Jang khe bo bermai hupi eri paimo. Taoh khe mtoi phuktu. Taoh khe moi phrai khusing ha. Sok khun thai na. Khrang, khrang kha. Bo khe thamso thoi bai khe tong kle. Thamso hut man bai ya. Taoh khe moi phrai, moi paim se ha. Mtoi pho rai. Mandar pho kai tong le. Thaiplung kloi yo. Mata ri chá mani mandar kho phai. Nai di, khrang khrang se tong ha. Msouh msouh no kho khe bum tom achai ou. Asuh kho ha. Manda nai khe di bang khe mai bimsa. Sao ya khe phut phut mui dong. Haplung kroi de ma. Fried rice khe mani vegetable snam tong. Raja kangla alu spai. Fried rice khe nai first time chala chaya bo le aini own style se bo khe ar khe ni. Hing khe ro khe mui snam pai tong ha. Jang khe thao asuh chouh slow. Thao. Ang kho se na. Mandar blai ro rusing ha. Steh steh khe bo kho kroi. Ar sai khusing di, supih sing di. Supih nuh di. Nang pho je chá ya khorao tong khe, siya tong khe, bodei khe khe chá di, thao betha khe. Khe mui sa tha, som pho ri pai ha taoh no. Bo taoh sa rusom, mui khe mui pho khusing nai. Rusom mui sa no khe, bo mui ri pai hing no ha. Kolpai ye, laha colour naithoma khe tong ha taoh le. Bo khe khom bo. Kloi pho pah peh pai ha taoh khe chámai msa manda le, blai le keha pho nuh ya kho tha le. Pah suh peh pai msa le. Taoh khe chámai msa ha. Khe le rui ma sa ha. Taoh tre 5 minute rao tong khe mai khusing nai. Fried rice le chá se abo khe aini style, aini sungmung bo khe. Tini se poila khe sung nai ang pho. Kam kroi ni bodei khe sung chá nai gani hing khe. Bai pho chá ya khong bai. Mai bai mui. Nai tong di nang. Aini leftover rice, taoh khe khusing nai ha ro. Nai tong di. Brekhe chánai pua thao so. Taoh khe khusing pai ya khe se tha. Mai bai mui bai pah dalo de waiha bai na koi. Je sleh nai rao bo khe bo khe tre klai mai mui bai mui tre souhnai nang ya ma waiha bai chákhouh mai ma. Tini khe ang pho sleh ni bodei khe khe na ha. Ron loge wo taoh khe apho khusing phi ha. Saoh kcho ha cho aini bahanao bai. Sarui ni mai chálai nai. Bo ba. Hotel dei, oh. Restaurant dei, hale. Hotel le no. Mano? Jepho no. Khe bin khalai. Jang khe moi fry. Obo, mo de. Bo khe thamso humo. Obo ro tuhthai ni khe mai bai khe pin no. Jang khe dramai. Chá hai na. Suhla ha. Thao soh sa kho tha. Bai se khroh tha kon. Obo khe ang. Jang khe chrai bai akto. Ang khe houhgra betham songmo bang chánai. Ang khe muiya bang le ha le. Lada lakhruh di hiong le nai. Thamso hingmo. Khe ang mai chánaima achouh tong ha. Tai hmuhpaimo. Mui bang sa. Bo khe mai bara no mai kchang yag ya. Mui khemo thamsa bo kha. Thaiblong kloi. Mai phem thai. Mai kormo lam sa. Ba jang. Oha. Jang khe thaiblong klam. Omo. Pa thao sroh mo sa le. Mo kho mandar blam. Ong ha khe taoh le mai chápai ha. Chal chápai kho pho tong kho. Nang mai chápai ma le phinai nang bai tre wa. Taoh khe saroi mai pho chápai ha, thao pho thao ha,